Welcome back di Cabar Cerita di Balik Layar. Jadi, hari ko ko mungkin agak berbeda konsepnyo dari yang patang-patang ko. Mungkin yang patang ko di balik layar, keseruan kami buat konten. Kini ko agak berbeda gitu. Berbeda ko nyo baa. Kami masih bingung iko masuk eksperimen atau sejenis apa lah gitu. Intinyo keseru-seruan kami lah gitu. Intinyo itulah. Awak dari pasar. Jadi rencananyo tu kami pengen menuju salah satu mall yang ado di Kota Padang. Jadi nantikan saja keseruan kami di itulah gitu, panjang kok manjalehnyo gitu. Astagfirullah. Marokok juo lah. Alah, panik nak marokok. Nak mancaliak episode yang patang tu, lihat marokok tu, ya lah, hindari ha marokok tu lah. Awas kalau minta rokok tadi. Eh, jangan kalera. Ndak mau bikin itu ya, bilo ka baralek. Belanjo rumah tanggo. Jadi kami lah tibo di salah satu mall yang ado di Kota Padang. Di, kami akan, indak bangsat. Jadi akan banyak aktivitas yang kami lakukan di siko ko. Jadi tunggu saja gitu. Akak banyak bakaco gitu. Hai. Cubo cari isi tu ndak? Ado hadiah lah, mah. Atau ado hadiah gitu kan? Ye. Jadi kami taputa-puta, kami nak tahu lah gitu. Nah, pada akhirnyo kami sampai di dalamnyo gitu, urang rami gitu. Termasuk amak ko rami gitu. Eh, bangsat. Ya. Itu mode keadaannyo gitu. What a man! Akhirnya kami ketemu para-para bucin. Pacaran kok di TM, iya. Jadi, baa raso sobok bucin di TM ko gitu? Alhamdulillah lah. Alhamdulillah ni ko. Alhamdulillah pada pek lah. Senang hati kawan wak, dek, nyo basobok jo urang rumah. Oh, bucin. Iyo. Katiko malatih skill sorang kan gitu. Apalah? Masuklah. Stop. Stand by. Push. Ah. Mantap deh. Woo, smash. Ah. Yeah. Ya, 3 juta. Alhamdulillah. Wih, kok harga spesial? Jadi, pada konten hari ini ko awak pengen eksperimen dak? Ya, termasuk eksperimen. Jadi kami mangumpulkan pitih sabara dapek. Habis ko, itu yang kami balanjoan gitu. Jadi harga segitu dapek ndak, ya, barang gitu. Di siko ko. Di siko. Jadi kami pengen cubo hal yang baru. Jadi tetap intinyo kini yang pitih, barang ado pitih. Kalau awak dikutang, matinya palampok jas dek. Oke, berarti 7.000 ya? 7.000. 7.000. Jadi kami pengen. Wah, ado nambah ko, Bang, ah? Ah, nambah. Jual rokok sajo ado, Bang. Bangsat. Eh, Bang. Eh, alah, urang ado marokok siko. Jadi, 7.000 ko apo yang dapek di siko gitu. Jadi kami pengen mancarinyo gitu. Jadi tetap stay, ya. Ya, ya. Oh, carilah. Lah. Jadi teman-teman semuanya, ya. Jadi kawan-kawan Sarawani, sanak-sanak Sarawani, boleh ini silakan. Jadi, sanak-sanak Saparuah Gilo TV. Mana kamera? Itu kamera. Oh, itu apa? Kamera, kameranya, Pak. Jadi, apo sabananyo? Lu tanyo. Jadi, awak nio nanyo tentang kapan Saparo Gilo ko terbentuknyo, Bang? Dan baa carito awalnyo? Sabananyo awak nio carito. Apo dah? Siko, Bang. Oh, siko. Sabananyo awak apo? Ndak malu kok. Alah. Bang, Bang, clip on, clip on. Hah? Clip on, clip on, clip on, clip on. Edit kan? Halo, halo. Edit apo? Halo, halo. Piti 7.500, eh, 7.000. Wah, jadilah kasur masuk. 3 tahun cicilan 10 juta. Sabulan lumayan lah. Nah, ado ko ado di lemari kok biaso ado piti kok. Oh, iyo. Biaso, biaso lah. Lemari. Di camak biaso nak. Ndak tahu. Kamar-kamar siapa? Pak, bukan ke bawah, Pak. Bukan ke bawah. Jadi kembali lagi di Selamat pada Gantio yang mendapatkan jadi siswa berprestasi di kampus ISUL. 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 Ikatan Solidaritas Indonesia. Ah. Jadi, makasih buat amak awak yang lah nonton video ko. Semoga amak bangga gitu. Indak, apa, amak awak. Oh, iya, amaknya, nah. Jadi, untuk pacar awak, spesial untuk kamu. Jadi, untuk Bang Raffi, milih meja satu atau meja dua? Meja apa? Laci satu atau laci dua? Saku dede. Saku dede lah. Dia. Ya, dia capek dia. Ha, dia capek dia. Ha, saya capek. Tolong bukan, Cek. Payah. ISUL tadi, Li. Macam tu ISUL tadi, Bang. ISUL kampus itu. Kan ISUL tu kampus lain, Li. Astagfirullahaladzim. Jadi, waktu 7.000 tadi, ya. Bilo, bilo main futsal, eh? Bilo main futsal, eh? Futsal. Futsal, oh, futsal. Pulau Kodomo. Komodo. Komodo. Eh. Cowok, cowok. Cowok cool. Boleh. Anak Saparo Gilo paling kulbet. Dede. Anak Saparo Gilo paling kulbet, guys. Dede, weh. Eh, itu futsal tadi. Eh, itu futsal tadi mah. Futsal tadi malah awak deh. Weh, ado oto. Ado oto. Jonton. Hero-hero tank yang di DMFL. Uranus. Kan dia baru jok sekali. Langsung sekali. Uranus, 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 Uranus. Lancelot. Sing, sing, sing. Ah, anak ML tahu. Oi. Lah, bara endorse masuk ka tampek awak, ya? Minion, minion banyak tu, ah. Clear lah, clear lah. Berarti kau tu Mobile Legend lah, Kak? Iya. Iya, deh lah. Oi. Aduh, ah. Kan lapor. Oh, berarti kiper rusak mah, dari side tu kan? Sembilan. Di sembilan. Oh, di sembilan. Masa aku di 7.000 tadi. Kak, Kak, Kak. Eh, awak ndak suko doh, awak suko rank. Klasik lama, urang main rank, main klasik dulu. Eh. Rank sekarang, solo. Pagar rumah, tutup lah pagar rumah lah. Pagar. Nanti dia dulu, eh. Ipin. Ipin. Ipin, Mak. Balik. Weh, tapi main futsal bakti lah. Oke. Main futsal bakti lah lapangan lain. Oke, oke. Mari, kita jawab, kan? Jawi. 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 Bisa, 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 bisa. Cari, cari. Bisa, bisa nyo mikir kan, mana jadi jokes, mana jadi jokes. Tapi mikir, tapi ada orang tu kan. Kita lah nampak itu sendiri, ya. Mau itu orang gilo dibawa. Jadi kami agak tamalu mambawaknyo ka situ, cuman baa lah tapaso. Jan, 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 jan dijoksan ko, Zat. Jan. Zat, jan dijoksan ko. Apa yang sebab? Jan, soyang ni. Di kursi gaming banyak untuk video awak ni. Dah, jawaban dak rapat. Awak biaso awak siko tadi ya, rencana ya. Halo, ha. Itu ah, isapnyo lapo kali. Yang ambiak, dah, dah, manga dah, awak iko. Dah, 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 dah. Halo, halo, halo. Bisa, bisa, bisa. Masukkan halo, halo, ha. Kita. Bisa sekurang, dia. Bisa sekurang. Bisa, banyak, banyak. Aktif ni timbangan itu. Yalah, ambiak kecil lu. Oh, settingan dia baju, baju tu. Iya, jalan, jalan. Lah, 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 jalan lah. Jalan lah, lah. Masih jauh lah. Monggo. Bang, berapa itu, Bang? Itu beda tu, Bang. Ya, nama ini, Bang. Eh, ih. Tarik, sis. Semangko. Pemain e-sport terkenal. Lemon. Oh. Woi, lah pandai ngejokes ini. Aduh. Padahal tadi leader wak ngecek 7.000 lo pitinyo, padahal iko 5.000 hargo. Ndak lo ado panganan untuk mancaliak siko doh. Wah, preman gadang sorang ko, ndak ado panganan untuk mancaliak siko doh. Wah. Pemain Fast and Furious. Sia tu? Toretto. Batik berdahak. Batuk. Kalau ado kursi. Awak ado jokes tadi, ah. Kalau ado kursi, pasti ado kemeja. Meja aja. Kok agak bah gitu ya? Agak bah gitu saya tu. Bailah lai, Dik. Bailah lai. Bailah. Baik, ya, ya, ya. Lah nge-frame. Lah nge-frame. Alah, mau suruh lah, ambil. Awak tiap ada apa sih dari bawah? Jangan, jangan itu, jangan itu. Weh, rokok mah. Weh, ambil, ambil, ambil. Jangan maninggoy ko. Haram mah, haram. Jalan pulang, eh. Payuang tak ado dah. Hari lah kuat. Rinai, rinai. Masuk ah, sat. Ah, sat, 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 sat. Ko sat, oi. Namonyo itu ni, sat. Mbak, mbak, mbak. Eh, turun terminal. Aku kodok. Aku kodok, kodok. Gudang. Turun terminal. Hah? Apanya? Gerudang. Udah bau bersih. Aku udah bau bersih ganteng lah. Lah, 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 sini, sini, udah bau lah. Ko udah pau versi buruknyo, ko versi gantengnyo. Yang penting ramai. Deh. Sana, sana. Will you marry me? Sabar, sabar, gulu, gulu, gulu. Bangak, eh. Sugang masih mikir gitu. Oh, masuk gang lah. Ah, luruih beko mah. Ada lah, neh. Mentok. Mentok. Anak nyo pai. Banyak nah, banyak nah, Masan. Alasan. Selamat ulang tahun buat Rafi. Semoga panjang umur. Selamat ulang tahun, Rafi. Selamat ulang tahun. Semoga panjang umur, sehat selalu. Dan kita berada bersama adik angkat beban kita, Dedi. Alah, tapanek-tapanek awak mamuta, Dek, 7.000 ndak doh dapek siko doh gitu ah. Cuman lai banyak, cuman kami sagan lo gitu ah. Jadi, mun itulah kasaruan kami di konten hari kini ko, tetap standby dan tetap ikuti kami taruih gitu.